Très bien cuit avec un petit croustillant, avec une bonne bière. Délicieux. J'ai été monté là-bas ce qui restait comme odeur. J'ai pas vraiment de bouffe parce que demain, j'ai comme but d'aller déjeuner avec ma douce au chalet. Mais je voulais montrer comment que c'était beau. Je ne sais pas si ça rend en caméra, là, mais on voit tout le coucher qui commence. J'ai étiré un peu le temps sur le bord du feu. Il fait noir. Qu'est-ce que je vais faire, c'est que pour la 10e fois, je me dis je vais aller me coucher, mais je mets tout le temps des bûches, fait que ça s'en vient. Donc, bonne nuit, à demain.